Taler uning titiang, inggih punika sané katur majeng ring Betara, saking Wayan Sutarto, Medan Tengah, 50.000 rupiah. Saking Wayan Agus Supriyanto, Dingas, 50.000 rupiah. Saking Nyoman Deni, Metro Kaja, 500.000 rupiah. Saking Nanggi Nantri, Metro Kelod, 100.000 rupiah. Saking Men Rusmini, Metro Kaja, 50.000 rupiah. Saking Komang Apriani, Metro Kaja, magenah ring Jepang, 500.000 rupiah. Saking Jero Nengah Rijasa Penaga, 50.000 rupiah. Saking Banjar Adat Ganjang, 1 juta rupiah. Saking Wayan Ruma Penaga, 50.000 rupiah. Saking Nyoman Ring pamundut mangda alon-alon, taler sané wau punika mangda getikan serahin Ida Betara duaning sampun. Nggih, alon-alon. Duaning panjak Ida Betara, saking titiang sané rauh, sareng akéh pisan. Ring sekarang, para sami, setiap ring penyanggra utawi pemunu di Betara, aturin dumun ring margine. Aturin ngranjing ring pemunu lan penyanggra di Betara, dumun. Ring krama sane terpesauran, kangkat pekarakan dumun irika ring margi. Ada kerama beli, beli, beli. Sajeroning Ida Betara sampun malingga lan malinggih, durus rauhin narika ring genah riki ring sisi kangin. Ring Suarakan. Suci. Ring batin dué sampun kapamitan. Kangkat sampun mamitang batin dué.